Ih zanc haiz maaih mienh gorngv orqc, mienh muoz cien-ceqv fongc-youh doic maaih mienh gorngv taux sipv mienv yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv gengh aqc haic. Sai mienh yaac maaih. Lungh wuov baan naaic ninh mbuo mv oix hoqc taux mienv nyei jauv, ninh mbuo oix mingh zoux lorz zinh lorz nyaanh, zoux nangc nyitc nyei jauv la'haaix hnangv. Liuz yiem Janx-Laauv deic-bung nyei, yie yaac haiz maaih fienx gorngv taux gorngv, ih zanc sipv mienv naaic yaac mv zeiz gorngv hungh hec. Sipv mienv mienh longc ninh mbuo nyei sai-zinh naaic mv zeiz gorngv zoqc. Maaih deix haiz gorngv zoux norm baav wuonh fai ziec norm baav nyunc fai haaix nyungc naaic zungv ndortv benx nyaanh cin, maaih deix nyaanh waanc lo haaix. Sienx Tin-Hungh nyei mienh da'faanh yie maaih haaix nyungc sic, mienh muoz-doic, jiu-baang muoz-doic cien-ceqv, nduov jiu-baang nyei mienh, ziex bung ziex louc, mv daanh yie naaic juangc jiu-baang nyei mienh hnangv, yiem dieh norm guoqv dieh norm deic-bung yaac tengx jienv daux gaux. Laav laav mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Mbuo tov ninh mbuo zungv a'hneiv gorx korv-lienh mbuo daaih liuz tengx jienv mbuo longc hnyouv, zei jienv, gingc jienv mv nyanc lai-hnaangx tengx mbuo daux gaux bun mbuo duqv longx. Mv zuqc ndortv yietc aax nyaanh, mv zuqc cing haaix dauh. Sienx Tin-Hungh za'gengh hec. Ging-Sou gorngv Yesu korv-lienh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh gau mbuo, buatc mbuo doh naanc, buatc zuqc mienv hoic mbuo, zuqc zuiz hoic mbuo, zuqc sai mienh hoic mbuo. Loz-hnoi naaiv Yesu naaiv cuotv seix yiem zuqc maaih fingx mienh heuc Yiutai Mienh. Yiutai Mienh naaiv, loz-hnoi ninh mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, oix zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec hnangv mbuo sipv mienv nor longc saeng-kuv ziec. Ninh mbuo ziec naaic mv zeiz hnangv mbuo nor longc zoqc, ninh mbuo ziec naaic longc camv. Hnyangx dong naaic dauh dauh mienh yietc dauh oix zuqc dorh yietc dauh ba'gi yungh lo haaix dorh mingh ziec. Jomc wuov deix mv maaih wuov deix zuqc dorh ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc yaac baac zuqc dorh mingh ziec. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei sai mienh bangc naaic lorz nyanc lorz hopv, zoux hoic mienh camv, gorngv cuotv nyungc gorngv cuotv wuov nyungc daaih liuz hoic mienh camv, oix zuqc dorh zinh dorh nyaanh dorh saeng-kuv lo haaix mingh bun ninh mbuo ziec. Tin-Hungh buatc mienh zoux daaih mv zeiz mienh, ninh mbuo mba'nziu pien, zoux daaih mv zeiz, zoux daaih pienx mienh, zoux daaih hoic mienh. Liuz Tin-Hungh korv-lienh haic mienh jomc mienh, liuz ninh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo, gorngv taux kuv fienx bun mbuo muangx gorngv, mbuo duqv bungx nqoi aqv. Mienh jomc mienh naaiv, ninh gorngv, se gorngv hnangv meih haiz meih ganh jomc nor, meih duqv njien-youh aqv. Se gorngv meih haiz meih ganh hngongx, meih yaac duqv a'hneiv aqv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh gorngv ninh daaih tengx mbuo zorqv mbuo nyei ga'naaiv-buix guangc. Maaih buo yiemc Ging-Sou yiem naaiv, maaih buonv Ging-Sou naaiv heuc Matv^tai Ging-Sou, yiem 11 zaang, yiem 28 yiemc mingh taux 30 yiemc. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Naaiv se Yesu nyei waac orqc. Naaiv maaih haaix nyungc ga'naaiv eix leiz? Se hnangv naaiv. Yesu gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv, mbuo nyei naanc zingh, mbuo nyei you nzauh, mbuo nyei zeqc naanc, haaix nyungc yaac baac, dongh naaiv hoic jienv mbuo naaiv, hoic jienv mbuo mienh jomc mienh, mbuo haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv naaiv. Ninh gorngv ninh daaih tengx mbuo zorqv deix ga'naaiv guangc. Ninh gorngv mbuo dongh haiz deix zuqc deix ga'naaiv hoic jienv mbuo nyei mienh yietc zungv daaih lorz yie maah! Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Naaic se bun cing gorngv ninh ganh tengx mbuo ziec nzengc yietc zungv mbuo nyei mienv nyei jauv fai zuiz nyei jauv fai baamz nyei jauv fai zioux nyei jauv, haaix nyungc yaac baac dongh naaiv hoic mbuo mv deix naaiv, mbuo zuqc haaix zanc yietc ziec jienv yiem lorz haaix naaiv. Ninh ganh tengx mbuo zoux yietc nzunc hnangv ziec sung mingh liuz, mbuo mv zuqc ziec aqv. Yiem naaic mingh mbuo mv zuqc ndortv nyaanh aqv. Maaih baengc maaih sic maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo kungx kaux ninh, heuc ninh tengx mbuo, ninh ziouc naaic tengx mbuo, baeqc baeqc tengx mbuo, mbuo mv zuqc ndortv nyaanh aqv. Mbuo mv zuqc mingh bangc sai mienh aqv, mv zuqc lorz nduov sipv mienv mienh aqv. Ninh ganh tengx mbuo benx mbuo nyei sai mienh. Maaih yiemc Ging-Sou nor yaac gorngv ninh daaih se weic benx hnangv yietc dauh ba'gi yungh fai cing-nzengc nyei ba'gi yungh, cing-nzengc nyei saeng-kuv, bun mbuo longc zoux ziec nyei ga'naaiv tengx ziec yietc nzunc hnangv sung mingh. Yangh naaic jiex liuz, mienv yaac mv maaih leiz daaih lorz mbuo, mv maaih leiz daaih zoux hoic mbuo, mv maaih leiz daaih muoqv mbuo, weic zuqc ninh tengx mbuo ziec sung mi'aqv. Se gorngv hnangv mienv daaih nor, mbuo kungx oix zuqc gorngv mbuox mienv gorngv, Yesu tengx mbuo jaauv sung nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Heuc ninh mbuo biaux, ninh mbuo oix zuqc biaux aqv. Naaiv se bun mbuo duqv hitv kuonx orqc. Mbuo haiz nduov wuov jiex daaih nyei ziangh hoc zaangc mienv zoux norm wuonh, zoux a'hnyungv, mienh yaac oix longc gorngv cuotv mbuoqc naaiv gorngv cuotv mbuoqc wuov. Mbuo jomc nyei mienh, mbuo mv maaih mengh hoc nyei mienh, maaih deix mbuo mingh tov, mienh zungv daaih tengx mbuo. Ih hnoi yie buatc dauh nduov dorc nor yiem Việt Nam deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv wuov orqc, Janx-Zei Guoqv wuov. Ninh gorngv taux ninh ga'sie doh naanc gorx, ninh nyei gu'nguaaz benx baengc daaih mv nangh mv daic nyei, mingh tov sipv mienv mienh gueic jienv tov ninh mbuo daaih tengx sipv, ninh mbuo yaac mv daaih. Nqemh ninh jomc haic. Zoux gorn maaih dauh nor daaih taux biauv yaac mv bieqc biauv, nqemh ninh nyei biauv naaic jomc haic, hlopv haic. Zoux gorn daaih mv noic duqv liuz nqa'haav ninh nyei gu'nguaaz daic mingh. Ninh qiex jiez gorx liuz ninh mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh daaih tengx ninh, dorh ninh sienx jienv Tin-Hungh liuz, yiem naaic daaih ninh aengx maaih i dauh sieqv yaac mv maaih baengc, ninh sieqv yaac mv maaih baengc, ninh ganh yaac mv maaih baengc, nyaanh yaac mv zuqc ndortv. Ninh gorngv za'gengh haiz heng nzengc, njien-youh nzengc, mv hnangv wuov zanc aqv. Mbuo mienh jomc mienh, mienh hngongx mienh lo haaix naaiv, sipv mienv mienh maaih camv nyei. Ninh mbuo buatc mbuo mv maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv tengx mbuo zoux. Ninh mbuo buatc mbuo mv maaih mengh mv maaih hoc, ninh mbuo mv oix tengx mbuo zoux. Yesu naaiv, ninh za'gengh hnyouv longx haic. Ging-Sou gorngv ninh daaih taux nyei ziangh hoc naaic, ninh kungx mingh lorz mienh jomc mienh, mienh butv baengc nyei mienh, mienh maaih you-nzauh nyei mienh, dongh mienh nqemh nyei wuov deix wuov ninh mingh lorz wuov deix. Ninh mingh zorc ninh mbuo nyei baengc. Haaix dauh maaih baengc, ninh mingh taux yietv maan hnangv baengc longx nzengc. Jomc kouv mienh mangc mv faaux mueic wuov deix, ninh zipv daaih bieqc benx ninh nyei guanh caux jienv ninh yiem. Liuz ninh mingh taux haaix, mienh yaac ziangh cin ziangh waanc nyei zunc jienv gan jienv mingh a'hneiv gorx ninh. Ninh zoux daaih ei nzoih nzengc loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei waac, gorngv Tin-Hungh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen daaih. Liuz ninh dorh ninh ganh nyei sei daaih tengx mbuo ziec mbuo nyei zuiz. Liuz ninh nyei sin zuqc mborqv huv bun mbuo nyei sin duqv longx. Ninh liouc ninh nziaamv cuotv daaih tengx mbuo nzaaux guangc, saaux guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz dorh mbuo yangh hmuangx nyei guoqv bieqc njang nyei guoqv, yiem mienv nyei guoqv cuotv daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh nor. Gorngv liuz ninh ziouc naaic qiex dangx mingh. Liuz ninh mbuo dorh ninh njiec daaih, dorh mingh biopv jienv wuov mbaengx-kuotv, dongh gitv lungh ndiev naaic Yiutai Mienh ninh mbuo biopv ninh mbuo nyei daic mingh wuov deix nyei sei naaic, mv zeiz hnangv mbuo wetv ndau daaih biopv ga'ndiev, mv baac ninh mbuo dorh mingh hietv wuov mbaengx-kuotv, hietv jienv liuz zoux la'bieiv gaengh daaih liuz guon jienv nqaapv jienv orqc. Ninh mbuo dorh Yesu mingh hietv jienv naaic mbaengx-kuotv liuz dorh la'bieiv gaengh nqaapv jienv. Liuz aengx dorh wuov hungh jaa nyei yienx dorh mingh nqaapv jienv wuov gaengh. Liuz aengx bun baeng zuov jienv wuov gaengh. Weic haaix nyungc? Weic zuqc Yesu gorngv, jaa-ndaangc mbuox ziangx gan ninh nyei mienh, ninh gorngv, Yie oix zuqc daic, daic mingh liuz biopv jienv buo hnoi hnangv yie aengx panh nangh nor. Liuz hungh jaa caux dongh deix sai mienh ninh mbuo nza'heix ninh za'gengh aengx nangh, fai nza'heix mienh nimc ninh nyei sei mingh liuz gorngv se ninh nangh daaih nor nyungc sic wuov. Liuz ninh mbuo cingx daaih bun yiem naaic norm mungv nyei zungx nyei wuov yienx dorh mingh nqaapv jienv wuov gaengh liuz bun baeng zuov jienv liuz mv maaih haaix dauh maaih doic mingh nimc nyungc wuov. Mv baac taux da'faam ndorm wuov ndorm ninh za'gengh nangh daaih. Ging-Sou gorngv fin-mienh njiec daaih zueiz jienv wuov naaic zouv liuz gaengh nqoi daaih haeqv deix baeng ziang naaic gamh nziex gorx king wuov ndau mingh hnangv jangx daic nzengc mingh nor, Yesu ziang naaic cuotv daaih. Liuz ninh aengx hinc cuotv daaih, daaih hnangv mbuo mienh nor, bun mienh mangc duqv buatc hluo duqv zuqc nyei nyungc wuov, muangx duqv haiz ninh gorngv waac nyei. Liuz ninh mingh caux jienv dongh gan ninh nyei mienh wuov deix, wuov zanc gan ninh nyei mienh wuov deix, mingh caux ninh mbuo yiem 40 hnoi, hinc bun ninh mbuo buatc, buatc nyei mienh yietc zungv 500 lengh dauh mienh duqv buatc nor. Ninh caux jienv ninh mbuo jiex mingh jiex daaih nyanc hnaangx lo haaix, aengx gorngv taux tin-dorngh nyei jauv bun ninh mbuo muangx lo haaix. Liuz taux 40 hnoi wuov hnoi aeqv, maaih deix ninh nyei dongh nitv ninh sin-hlen fatv nyei mienh gan jienv ninh mingh taux norm mbong nor, ninh ziang naaic ziangh dauh nyei hnyaa-hnyaa nyei gunv zoux gunv hlang, gunv zoux gunv hlang ziang naaic faaux gu'nguaaic liuz bieqc mbuonx mingh liuz ziang naaic mingh mi'aqv. Ging-Sou gorngv ninh mbuox ziangx wuov deix gan ninh nyei mienh taux ninh faaux tin-dorngh mingh, ninh aengx bun ninh nyei Cing-Nzengc Singx Lingh njiec daaih caux ninh mbuo yiem nor. Liuz za'gengh deix mienh buatc Yesu faaux tin-dorngh mingh liuz nzunc ninh mbuo nzuonx mingh aeqv, njien-youh a'hneiv nyei, orn-lorqc nyei, gapv jienv doic zoux leiz-baaix, Cing-Nzengc Singx Lingh za'gengh njiec daaih orn nzoih ninh mbuo caux jienv ninh mbuo yiem. Gorngv taux naaiv, naaiv se oix bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv ih zanc sipv mienv naaiv orqc, sai mienh naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih sai-diex caux ninh mbuo yiem. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih Cing-Nzengc Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh njaaux jienv mbuo mingh, dorh jienv mbuo mingh. Ninh mv daan ndau wuov njaaux mbuo dorh mbuo hnangv, ninh yaac benx Tin-Hungh nyei qaqv, dongh zeix cuotv maanc muotc wuov norm qaqv wuov, yiem jienv mbuo gu'nyuoz liuz cingx daaih mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv. Beiv hnangv yietc guaax domh douz njungh-njungh yiem jienv mbuo gu'nyuoz liuz gorngv taux baengc nyei jauv lo haaix nor, baengc naaic se hnangv gaeng, hnangv ndau wuov gaeng-qorngc haaix nyungc ga'naaiv lo haaix nor daaih ngaatc mbuo nyungc wuov orqc. Yietv faaux mbuo naaic mbuo maaih Tin-Hungh nyei douz yiem mbuo zorqv deix baengc buov qui nzengc, buov ndau wuov ndortv nzengc mingh nyungc sic. liuz mbuo mv zuqc gamh nziex baengc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih za'gengh hnangv duqv hitv kuonx nor. Ninh hnamv mienh, ninh korv-lienh mienh, ninh maiv longc haaix dauh nyei zuiz, ninh maiv nduov mangc faix haaix dauh, maiv mangc aiv haaix dauh. Mv gunv haaix dauh ndongc haaix jomc, ndongc haaix doh naanc, ndongc haaix ga'naanh, ndongc haaix hngongx, ndongc haaix waaic, ninh yaac maiv nqemh. Ninh zipv nzengc. Da'faanh mienh sienx ninh hnangv, ninh yaac zipv nzengc yietc zungv daaih benx ninh nyei guanh. Hnangv naaic nor cingx daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haaix dauh yiem haaix ndau yaac zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gengh hnyouv longx haic, njoux ninh mbuo cuotv daaih liuz, Yesu gorngv heuc zuotc nyei nyungc korv-lienh mienh jomc mienh, korv-lienh doh naanc nyei mienh, korv-lienh buangh zuqc you nzauh nyei mienh. Cingx daaih haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc yaac ziex bung ziex louc nyei gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx dauh mienh lo haaix, mv zuqc ndortv zinh, mv zuqc ndortv nyaanh. Laengz zingh oc mienh muoz, hungh youv doic mbuo cien-ceqv yietc zungv mangc naaiv da'nyeic nqanx fai da'nyeic porqv, fai porqv sorng oc, second part fai part 2 ziangx mi'aqv. Nduov, deix waac naaiv yietc zungv se maaih biei part fai four parts. Yietc norm อาทิตย์ yietc norm leiz-baaix naaiv nduov bun cuotv yietc nqanx fai yietc part oc. Laengz zingh mbuo zinh mangc jienv mingh oc. Hnangv nor dinh อาทิตย์ se nduov yie dorh da'faam part da'hietv naaiv. Nduov mangc gaax jiex daaih deix norm อาทิตย์ yie mv maaih ziangh hoc oc. Nduov deix norm leiz-baaix mv maaih ziangh hoc dorh siang-nzung daaih bun mienh muoz muangx. Mangc gaax deix norm leiz-baaix nziex nduov aengx dorh diuh siang-nzung daaih hietv naaiv bun mienh muoz mbuo muangx caux jienv naaiv nyungc. Hnangv naaic laengz zingh mbuo yietc zungv zinh muangx jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei bun mbuo yietc zungv. Bye bye.